Welcome to the Plett Arts Festival. I'm grateful for performing in this great initiative this year. Incwadi Yethemba is a poetry project that I've been working on for the longest time. It's really about my journey, about becoming a woman and the intertwined journeys I've walked with people near and far. But also it reflects on my addiction with self-mutilation and self-hatred and the continuum in between and what it means to live in the world. First piece I'm going to do with you is really about self-affirmation, what affirmation looks like. We are born of tongues to speak ourselves into existence, into a history that has erased our birthright, an account that has wiped out our being. Oh, we are born of tongues to write back our great-grandmothers into history, to write our daughters into the future, and to craft ourselves with honor in this exclusionary present. Oh, we are born of tongues to photograph our thighs in these pages, pages of magazines with images of everybody's souls but ours, to selfie ourselves into Twitter, Facebook, Instagram streets with everybody's narrative but ours. Oh, we are born of tongues to fight our traumas, our mother's traumas, our grandmother's traumas, by climbing the mountains of healing, bathing ourselves into rivers of restoration, burning impepho inside our wombs as we break these traumas from infiltrating the bones of our daughters. Oh, we are born of tongues to heal from the abandonment that sets our bellies on fire. Abandonment from our grandfathers, abandonment from our fathers, from the lovers we know and the lovers we have never met. Hoping that our sons will never inherit the technologies of being from the men we love but who continue to set us on fire. Hoping that our sons will never inherit the technologies of being from the men we love but who continue to set us on fire. Oh, we are born of tongues to redeem ourselves from the toxic relationships we have with our hearts, from the fears in our limbs, the rage in between our breasts, from the self-mutilating razors we hide under our well-decorated nails, from the self-mutilating razors we hide under our well-decorated nails. With these tongues, we are no longer accepting freedoms that have everybody's humanity but ours. With these tongues, we are no longer accepting freedoms with everybody's humanity but ours. In In 2006, 4th of February, I lost my brother. He was shot in Cape Town. So many years I've searched inside myself trying to figure out if I would be given a day with him, what would I say? And so in 2015, I wrote this piece. Yeah. As time moves around the big clock, the future is unseen, yesterday buried, moments frozen, promises lie at the placenta of a pregnant woman. I dance in the rain, soak myself in hope, as courage drifts away, and I remember. Remembering, the art of remembering. There is hope in it, there is life in it, there is fear in it, there is death in it. What is it for my days if I spend them remembering, remembering a buried yesterday? But you are not just a memory, a dome of remembrance. You are not just another plaster that I will gladly erase. You are that part of my heart that will never cease to beat. You are that token of life that I will always be grateful for. You are that beat that I will always dance to. You are the thread that I will always weave my dreams with. You are the thread that I will always weave my dreams with. You are that beacon of hope that breathes life into my bones. As you become just a memory to others, as your flesh turns to ashes, as your face becomes vague, as your voice becomes just another song to me, to me, to me, you are that melody that will always play in my heart. You are that melody that will always play in my heart. You are that melody that will always play in my heart. To me, you will always be. There's something so sacred and beautiful when two people meet and they make a decision to spend the rest of their lives together. It's a sacred commitment, whether be it in marriage, being institutionalized, or in partnership, or any other way that people feel that they are ready to come together as one. And so this poem, I wrote it dedicating to two people who have decided that this is it for us. Ngeli qina ndibophelela umphefumlo wam kowakho. Ingoma yam yeyakho, amadinga ngawethu. Inyanga ikhanyise ingomso lethu. Ngeli qina ndibophelela intliziyo yam kweyakho. Iintlungu zethu zilibale. Ukoyika kwethu kuphelile. Amaphupha ngawethu. Ngeli qhina ndibophelela umzimba wam kowakho. Iziqhamo zobomi zezethu. Inyaniso yintsika yomzi wethu. Ithemba iyakuba sisonka sethu semihla ngemihla. Ngeli qhina ndibophelela ilizwi lam kwelakho. Amanzi omthombo wokuphila ngawethu. Sakuzakha ngamazwi amyoli, sikhatshwe kukukhanya kweenkwenkwezi. Ngeli qhina ndibophelela iminqweno yam kweyakho. Iindlela ezintle zezethu. Iintaba siyakuzinyuka sibambene. Incwadi yobomi sakuyibhala ngesiba elinye. Wena noluthando undikhangele wandifumana. Ukoyisile ukoyika kwam, wawaphilisa amanxeba wam, wandombathisa ngengubo yothando. Wena noluthando undikhangele wandifumana, ukoyisile ukoyika kwam, wawaphilisa amanxeba wam, wandimbathisa ngengubo yothando. Wena babini undithandazele, qhakraza ebomini bam. Amehlo wam wawavula ngobuhle bakho, wandakha wandondlalela ngekhukho loxolo. Wena babini undithandazele, waqhakraza ebomini bam. Amehlo wam wawavula ngobuhle bakho, wandakha wandondlalela ngekhukho loxolo. Eli liqhina lothando, eli liqhina lomanyano, eli liqhina lethemba, eli liqhina lomfanekiso weenceba zikaThixo, eli liqhina lomfanekiso lweenceba zikaThixo, eli liqhina lomfanekiso lweenceba zikaThixo, eli liqhina lomfanekiso lweenceba zikaThixo. Sawukuzibophelela ngalo ngeemini zobumnandi, sizikhulule kwangalo ngeemini zembandezelo. Ngalo eli qhina sokwakha iphakade lethu. And so, with the scourge of gender-based violence in South Africa, the question that tends to be asked when a woman dies is behleleleni, or if you are a woman and you're in an abusive relationship, the question is uhleleleni. And so for the longest time I've been thinking through what this question is. And I say to myself, we don't have the right to ask women who are in abusive relationships, why would they stay? For we are as complicit, we are as accepting of values of patriarchy that send women to the grave. And so up until we ask ourselves, why are we accepting and complicit of patriarchy and how we dismantle it? I don't think it's fair for us to ask that question. And this next piece is really about putting myself in the shoes of a woman who's in an abusive relationship, who might never get out and unfortunately Izithende zam zaqhekezwa ngehamile, imilenze yona yaqhawulwa yinzondo yakhe. Ndakuliqala njani olu hambo? Uhleleleni? Abayazi phantsi kwala mabele ndifihle amanxeba. Xa ndiyikhulule ibhodi aye acule iingoma zakhe. Wena ngowam, wena ngowam, wena ngowam. Sithandwa sam, hla waze wandishiya ndawuze ndikubulale. Uhleleleni? Abayazi sendigrumbele ingcwaba phantsi kwale bhedi. Ulinde nje imini endinokupakisha ngayo amadakhi neetyali. Uthi ngaloo mini kwawuze kuqhawuke unobathana ujingi ame ngxi abantwana bedlala. Uthi ngaloo mini uya kundingcwaba ngezi zakhe izandla. Uhleleleni umhle kangaka? Bathi ndinjengomlambo osingise elwandle. Abayazi izandla zakhe zabutyumza ubuntu bam. Ndihleli nje apha ndiligobhogobho. Hayi ke wona umoya wam wawukrazula kudala. Uhleleleni? Abayazi ukuba igama lam liyaziwa emthethweni. Ndijikisa ndisemnyango ade athi notata ondizalayo, Nosakumzi, Nosakumzi, buyela, buyela ntombi yam uyokwakha umzi wakho. Ndijike ndijongise umbombo ndibuyele kulaa mfazwe. Iinyembezi zegazi ndizibambe ngeenkophe zamehlo. Ulinde ade akubulale na? Abayazi ibhekile sendayikhaba kudala. Kaloku iingalo zakhe seba ibhokisi yam. Amazwi wakhe lilitye lesikhumbuzo sam. Ubomi sendibubona emehlweni wabantwana bam. Ubomi sendibubona emehlweni wabantwana bam. Akhona amanye amadoda. Mna kaloku sendaba lidini lothando. Naloo mithombo yothando ndandishiyelwe nguMamgqoca yoma kudala. Mna kaloku sendaba lidini lothando. Naloo mithombo yothando ndandishiyelwe nguMamgqoca seyoma kudala. Mna kaloku sendaba lidini lothando. Naloo mithombo ndandishiyelwe nguMamgqoca yothando yoma kudala. Ayikho indawo yothando phakathi kum. Inimba yam ziinkuni zakhe, uyitshisa imihla ngemihla. I was 16 years old when I was diagnosed with HIV. And it's such an interesting time that we are in the middle of a pandemic. And some of the trends and what we're going through right now, we've been here before. And I wrote this poem the year I got diagnosed. And at the time, the stigma was rife. was trying to make sense of what was going on and what living with HIV as a black woman and as a teenager, what it meant for me. Ndifunxile imifula, ndixele ookrebe bembalela. Ndiyombile imigodi, ndixele amadoda ezama isonka sokuphila. Ndathi ndakuqabela iintaba, ndasuka ndalize ndixela indoda etyela imali ngamankaza. Your eyes refuse to glance at the pimples of my pain. Your pride refused to open up the door when I was soaking in the rain. Your ignorance pushed me away, not just away, but it flushed me down the drains. Your words made me to reap rotten grain which painted the mansion of my hope with colors of stigma, colors of stigma. Ndophele ngaphakathi amahlwili amadaqabuka, ndatsho ndakhupha izixoxo zengulo, ndatsho ndakhupha izixoxo zonxunguphalo, ndatsho ndakhupha izixoxo zoloyiko. Ndalibukela igazi lam ligcwalisa imifula ngelo xesha amazinyo wakho eqhakrazile exela ikhephu ezintabeni, ngelo xesha imisipha yam ndiyiqhawula ngenzondo, ngelo xesha imisipha yam ndiyiqhawula ngenzondo. Dancing to the igniting stages of my yesterday bent my feet, but the wounds which were attached to my feet left stains of courage. The stones, the stones, the stones which were thrown in my naked skeleton broke my bones, but my spirit was healed, spirit healed, spirit healed, spirit healed to pick up the pieces of my bones and building back my skeleton, attaching it to the muscles of my courage, attaching it to the muscles of my courage. Lundivula ingqondo, ndatsho ndabubona ubuchopho, ndatsho ndakhulelwa bubugorha, ndatsho ndazala ulwele lolwamkelo. Unyana ndivula impiko, ndatsho ndabhabha ndixela ukhetshe ezingela amantshontsho. Yakhula imbewu esibelekweni somtshakazi, kwatsho kwazala inkwenkwezi, inkwenkwezi ikhanyisela uthando nolwamkelo, inkwenkwezi ikhanyisela uthando nolwamkelo. In the mountains of love and acceptance, I have found my freedom. In the valleys of love and acceptance, I have found my purpose. In the stones of love and acceptance, I have found the pieces of my world. In your heart, in your heart, in your heart of love and acceptance, I could find a reason to live. In your heart of love and acceptance, I could find a cure for AIDS. Nothing to be sorry about. So, still on the same journey. I wrote this next piece in 2017, and I was hospitalized at Steve Biko Psychiatric Hospital, and I had known that I've been living with depression for years. By this particular time, it had gone to a point of being suicidal, and that very same year, I stayed in hospital for 6 months. I lost 2 years of my progress, of my PhD studies, and so I was in a very, and that's what I themed this project being, Incwadi Yethemba, which is loosely translate, problematic translation, but to a book of hope. And this next piece is about that. Xa umoya uxhelekile, umzimba udambukile, ilanga lichasele iingcinga zam, ndibhalele incwadi yethemba. Xa ndizulazula izitalato, ikhaya lisindwe ngobulongo bentlungu, igama lam lindinqabele, iziduko zam ndizilibele, ndibhalele incwadi yethemba. Xa ndinetha ndiyinxibile ibhatyi, izazela zam zicula, ulonwabo ingunyana ongekazalwa, unoxolo iyintombi endingazange ndayibona, ndibhalele incwadi yethemba. Xa amanxeba engava mthandazo, xa amanxeba engava mthandazo, xa amanxeba engava mthandazo, amathambo ebotshelwe ngentambo yenzondo, amanzi walomthombo ekrakra, imithi yothando yona iwile, ndibhalele incwadi yethemba. Ndibambe uzondithuthuzele, ndikhusele undikhanyisele, ndibambe uzondithuthuzele, ndikhusele undikhanyisele, ndiphilise ngaloo ncwadi yethemba. This is the last poem of the show. It's a tribute to Sinikiwe Mfengu. In the Garden Route and in Plettenberg Bay, there have been so many cases of women stabbed, strangled, and killed. Siwe's death became a turning point for us, for the women in the society and for the men in the society. There's a certain way that victims of gender-based violence, such as Simnikiwe, tend to be remembered. I think when I hear the name Tshego, I always imagine pregnant women hanging in a tree. And so I think there's a need for us not to remember Uyinene as a body that was found in a post office, or Simnikiwe as a body that was found in her flat, stabbed to death by a boyfriend. There's a way in which we need to remember the women we've lost due to the scourge of violence, and that their story didn't begin and end with abusive relationships that took their lives. And so this next poem is how I choose to remember Simnikiwe, and I hope that it will also be how you choose to remember the women you know and whose lives were taken so violently and so shortly. Umfanekiso wakho uphilisa amanxeba wethu. Ubuhle bakho bukhanyisela ukoyika kwethu. Igama lakho sakulibhala emiphefumlweni yethu, kuba kaloku ezi ndonga zingadilika. Ilizwi lakho liyingoma yenkululeko. Amehlo wakho asibane sethemba. Igama lakho sakulibhala emiphefumlweni yethu. Oh, kuba kaloku la mathafa angatsha. Izandla zakho lisiba loxolo. Uncumo lwakho lilanga lethu. Igama lakho sakulibhala emiphefumlweni yethu, kuba kaloku le milambo ingoma. Ingalo zakho zingumthuthuzeli. Uthando lwakho lusibuyisela ebuntwini bethu. Igama lakho sakulibhala emiphefumlweni yethu, kuba kaloku le mithi ingawa. Igama lakho sakulibhala emiphefumlweni yethu, kuba kaloku le mithi ingawa. Ingqondo yakho lithala lamagama amyoli. Iingcinga zakho ziyimbali esiyokuzingca ngalo. Igama lakho sakulibhala emiphefumlweni yethu, kuba kaloku ezi ndlela zingangakhiwa. Igama lakho sakulibhala emiphefumlweni yethu, kuba kaloku ezi ndlela zingangakhiwa. Ubuso bakho bungumthombo wobuhle. Iimfundiso zakho zingamanzi wokuphila. Igama lakho sakulibhala emiphefumlweni yethu, kuba kaloku la mathafa angatsha. Thank you so much for your time and your patience, and have a great evening. And thank you to Plant Arts Festival, to Samkele Manxeba for directing this whole show and process, to Joy for the makeup, and to Mr. Madikane for the hair, and to Cindy from Plant Tourism and the Plant Tourism team, and everyone, especially the camera, the camera lady, and the sound person. Thank you so much.